Helo pawb, sut ydych chi gyd? Ydych chi'n iawn? Robin dwi, a dwi am roddi gweithdi byr iawn i chi pnaw yma i gyflwyno'r rhai o'r offer yna i newydd sydd yn GarageBand. Gan bod hi'n flwyddyn newydd China wythnos nesa, beth am i ni edrych ar rhai o'r offer yna o China sydd yn yr app? Felly, ffwrdd â ni i agor yr app. Dyma ni te yn barod i ddechrau ar GarageBand. Mae'r icon ar y gwylod fan hyn, dyn ni'n clicio arno fo, a dyn ni'n yr adran tracks ar hyn o bryd, felly beth cyntaf dwi eisiau gwneud ydy chwilio am yr offer yna i ni gael gweld yr offer yna newydd sydd ar GarageBand, sef yr offer yna i byd yma. Oedden mae gennym ni ddewis o sawl offeryn, a mae'n bosib i chi chwarae nhw. Efo'r modau fel hyn, fel offeryn, neu fydwch chi'n mynd i'r cord. Ydych chi hefyd wrth gwrs yn gallu cael rhyw autoplay ymlaen, lle dyn ni'n help eich. A byddwch chi gael o mor gymhleth ydych chi isio. Mae'n ffordd o gael cymorth a help bach i'r plant llu a falle i nhw gael creu rhywbeth reit diddorol. A wedyn y fath efo'r nodau fan hyn, wedyn chi gael yr newid y cwirnod ac yn y blaen hefyd. A mi welwch chi bod yna enghreifftiau hefyd, os dyn ni'n gallu mynd i'r adran yma fan hyn, neu gwych chi fynd yn ôl i'r major pentatonic. A... Felly dyna chi un o'r offer yna, a wedyn wrth gwrs mae yna rei eraill yma hefyd. Eto, gwn i gymorth acordiau. Neu cymorth yr autoplay. Ac am bod mi un yr adran o'n waith i mi ddangos i chi rwan sy'n mynd i recordio rhywfaint o gerddoriaeth rwy'n mynd i'r recorder ar y top. Felly, allwn ni fynd i mewn. Wedyn, wrth gwrs, ydych chi'n gallu chwarae fo wedyn. Ac eto, allwn ni ddefnyddio'r cordiau, a falle chi wedi bach o gefnogaeth hefyd. Yn ôl i'r dechrau fo'r record, a wedyn recordio. Dyna ni, chi wedi cael blas ar ddim yn defnyddio. Os ydym ni'n mynd yn ôl wedyn i'r didalen, gartref, dyn ni wedyn yn gallu rhoi enw arno fo. Mi roi enw ar hwn wan, Robin. A nhw'n ni adael o fel edyn, os ydych chi eisiau i safio fel gwaith gorffenedig, ydych chi'n dal eich bus i lawr, a ydych chi'n gallu rannu fo, a wedwch chi greu can, a wedwch chi rannu'r gan, a felly chi roi dy gan yna yn rwle ydych chi eisiau'n book creator, ddanfod o'n mewn e-bost, roi do mewn drive, classroom, teams, rhywbeth ydych chi eisiau o ran safio. Dyna chi rhyw dros olwg bach o'r offer yna yn GarageBand. Dwi am ddangos chi rwan sy'n ma gwneud defnydd o'r loops sy'n dod hefyd am ddim hefo GarageBand. Tro yma, mi welwch chi bod fi'n symud drosodd i'r live loops yn y top, a mae'n gannoedd o loops gwahanol ar gael rwan i chi lawlwytho oddi ar safle Apple. A rhaid dwi wedi lawlwytho, fel ydych chi'n gweld fan hyn, dwi wedi cael y Chinese Modern, enghreifftiau wedyn offer yna iddi cael ei roed yn barod mewn traciau i ni gael rhyw fath o flas o sut mae'r offer yna mynd o fe'i gilydd. A wedyn dyn ni'n gallu chwarae, a beth yn unigol fel hyn. Neu allwch chi rannu nhw fel rhes, dwi'n mynd i'r seithau yn y gwylod a fan hyn, allwch chi gael ei ddechrau. A pwysio ar saith. So, da chi'n gallu chwarae nhw gyd mewn rhesi fel hyn, neu gwych chi chwarae nhw fel rei offer yna unigol fel hyn. Ond, jyst ar ei blas ydyn nhw'n i recordio darn i chi rwan a mynd i'r record fan hyn. Thank you.
math eto, os ydych chi eisiau cadw hwnna i roi'n yn gefndir, awch yn ôl wedyn i'r dechrau, a wedyn rhowch enw ar y sgrin, a rown ni cefndir, ffilm. A wedyn, dyn ni'n gallu i rannu fo, share, a nid o'n yn darn cerddoriaeth, yn neud o'n un gan, neud y tracks yn un gan, a eto yn yr un ffordd, dyn ni'n gallu rannu fo, yn unrhyw le dyn ni isio. Felly, na chi ddes blas ydyn o GarageBand ar offer yna o China.